Prosesu eleisaun suku segunda volta, suku Fatuhada, iha sentru votasaun sede suku Fatuhada, la'o ho di'ak no hakmatek. Segunda-feira semana ne'e, komunidade sira husi suku Fatuhada, liuliu aldeia 02, ezerse sira-nia direitu votu iha eleisaun suku segunda volta, iha tuku 9 dadeer ne'e. Komunidade aldeia 02, suku Fatuhada, Filomeno Orleans de Araújo observa, eleisaun suku segunda volta ne'e la'o ho di'ak tebes, kompara ho primeira volta. Ohin ho eleisaun primeiru ne'e la hanesan tanba ohin ne'e di'ak liu tanba ita bá, ita hili de'it ita-nia be xefe suku sira, tuir ne'ebé hakerek, ne'ebé kapás liu, i mais rápidu. Iha tempu uluk ne'e, tanba ita iha eleisaun suku ne'e mós ema barak. Entaun, ita atrapalla ho ema barak ida-ne'e, ho tan be xefe aldeia sira, ho be delegadu sira. Entaun, tanba sei hakerek, ida-ne'e mak fó atraza i halo be movimentu ne'e ladún be di'ak ba be Enkuantu Prezidente Meza Sentru Votasaun sede suku Fatuhada, Ana Cristina Pereira Ataide do Rego afirma, eleisaun faze daruak iha sentru votasaun ne'e hahú iha tuku 9 dadeer, no kuaze eleitorál 200 mak ezerse uluk ona sira-nia direitu votu. Ya, komesa ohin dadeer-saan, komesa mais ou menus hetan 200 resin ona. Ya, situasaun ohin mós la'o di'ak, la'o normál. Agora lae, di'ak loos, tanba rua kandidatu rua de'it mak halo votu, hodi hili ba votasaun. No prosesu eleisaun suku segunda volta, iha sentru votasaun refere, la'o ho di'ak tanba hetan seguransa másimu husi membru PNTL, inklui observadór nasionál sira, no mós husi Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE. Portantu, eleisaun suku faze daruak realiza iha sábadu loron 28 fulan Outubru tinan ne'e, no segunda volta hala'o iha loron 13 fulan Novembru tinan ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.